Ҳаамҭазтәи атехника убас ҳусура иашьагәыҭхеит, уи ҳмоур ҳаԥсҭазаара аанҿасуазшәа ҳбоит. Есааира иҿыцу акомпиутертә программақәа ҳадыргалоит, урҭ убасҟак аинтерес рыҵоуп, ҳагәыланахалоит. Аинтернет, асоциалтә даҟьақәа, YouTube, WhatsApp даараӡа ҳрышьцылт. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иахьатәи аҭыжьымҭаҿы ицәырызгоит ҩыџьа афырхацәа. Руаӡәы 21-тәи абиԥара дахаҭарнакуп, дынхоит Аҟәа. Егьи аиҳабыратәи абиԥарахь даҵанакуеит, дынхоит Гарԥ. Урҭ рыԥсҭазаара шышьақәгылоу, дара рзы ихадои ихадами еиҿҳарԥшып. Ҩыџьа, аха зынӡаск еиԥшым. Аӡәы зыԥсҭазаара зегь ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирыдҳәалоу, еснагь зкомпиутер зааигәа иҟоу. Если бы в мире что-то произошло, и вот нет света. У меня бы появилось хобби, как вернуть свет. Даҽаӡәы урҭ атехнологиақәа зынӡаскгьы иҭахӡам, уи имоу аинтересқәа ҽакуп. Аҭәа еилыхып. Абри аҿы акәын кыр хаҳфоз ҳарҭ. Ҳа ҳҭнықалақь зырԥшӡо ҳаамҭазтәи ахыбрақәа иреиуоуп Гәдоу Плаза. Ара ирацәоуп аофисқәа, урҭ руак аҿы аус иуеит ҳаамҭазы 21-тәи ашәышықәсазы зыда ҳхәарҭам азанааҭ змоу Лаша Лазба. Лаша дыпрограммиступ, акомпиутертә программақәа дрызҟазоуп, иара иаԥиҵоит асоциалтә даҟьақәеи асаитқәеи. Еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аиҿкаарақәеи аус рыциуеит. Ари ахыбра аҩныҵҟагьы уахьынаԥшы-ааԥшуа 21-тәи ашәышықәса ацәа аҟәнуп, алифтгьы убрахь иналаҵан, афбатәи аихагылахь ҳхалоит. Уажәы имодоуп алифт уанҭало асаркьа амазар, уҭел аашьҭыхны асахьаҭыхра. Ас еиԥш иҟоу афотосахьақәа алифт аҿы иҭыху даараӡа ирацәоуп асоциалтә бызкаҭаҳаҿы. Уи уажәы имодоуп. Лаша, бзиара умаз? Бзиара збаша. Интервиу ҳауҭарц ҳааит, аамҭа умазар. Сымоуп, шәаала. Ҳофис. Абраҟа иҟоуп ҳофис, усума? Ааи. Заҟа шықәса ухыҵуеи, Лаша? Сара 21. Сара схаҭагьы ҳаамҭа иаццо среиуоуп. Машьынада, шьапыда иҟоу сиҩызоуп. Смашьына сымамзар, сусқәа сзыҟаҵом. Иара убас, сҭел есымша сааигәа иҟазароуп. Сеиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа, аинтернет есымша снапаҿы иҟазароуп. Сусура абжеиҳарак уи ала ауп ишынасыгӡогьы. Гарԥ ақыҭа аԥшаара ус имариам, ара адыргақәа ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ҳааит Гарԥ ақыҭан, Гарԥ ақыҭан ауп дахьынхо ҳара ҳфырхаҵа, ихьӡуп иара Анзор Багаҭелиа. Уи аҭелҵәҟьа ныҟәигаӡом. Еиуеиԥшым ҳаамҭазтәи атехника мап ацәикит. Иара иԥсҭазаара адҳәалоуп аԥсабара, ақыҭа, ақыҭанхамҩа. Ажәакала, минуҭқәак рышьҭахь игәараҭра ҳааҭалоит. Абзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәымазааит. Шәҳаргәамҵзар ҟалап ԥыҭк, аха ҳамҩа ҳарҩашьан, даҽа қыҭак ахь ҳцан, ҳалҵны абас ҳаикәшашәа ҳааит. Ашьхаҿ шәынхоит уҳәар алшоит, ари шьхара. Аиеи, нас усоуп, аԥсуа сымҩа ҳзал. Аԥшәма ирахә-ишәахә ҳирбарц иҽырхионаҵы, саргьы сшьаҵатәы сыԥсахт. Зышьхәа ҳараку слакыруан сшьаҵатәқәа наҟ инышьҭаҵаны, арҭ амагә ҟаԥшьқәа сышьасҵеит, ақыҭа иаҳа ианаалоит ҳәа иԥхьаӡаны. Нас уажәшьҭа сазыхиоуп. Ҳназыдгылаз амаҵурҭаҿы амца еиқәын, архнышьнақәа ракәзар, шәышықәса рхыҵуеит. Анзор иабдуцәа џьынџьҵас ирҭынхан, пату ақәҵан ицәахны имоуп. Ҳарҭ абри аԥсымҭаҿы иҳаихаауп. Уажә ус рҳәоит, алиф иаахәшәа. Ани абысҭа ани алаф иахәшәоит, аха зато ихаашьқәа иумфои, егьи агазала иуа агаз иахәамшәаӡои? Ара сшәықәшаҳаҭуп, амцаҿы ируа абысҭа даҽа гьамак. Иҟәыдоума, изакәызаалак сара агаз аҿы вообще Михалт исыршәҭуа, уажәы исҭахӡам, бзиа избаӡом. Ҳамҿы ҳамажьуп, изҟәыҵ ҳабацәа, ҳанацәа, иаҳзлааӡаз убри ауп, иаҳшьап-шьап. Скажи, пожалуйста, почему все программисты худые? Ленюсь вот здесь два шага пройти до дома и поесть. Складывается такой образ, что программисты все вот так просто либо пиццу едят, либо гамбургер, и вот всё время сидят где-то там в программах. Так и есть? Ну, то есть на ходу. Не всегда. Иногда говорят, что дома быстро, и программист уходит домой. 15-20 литра знык ала иамырхуеит, ара иҟоуп ажәхш адагьы аџьмахшгьы. Асҟатәи ашә нас ишәырҩуама, шәхы шԥашәырхәо? Уи нас уажәыҵәҟьа нас макьана иҳарҩаӡом, абри ахш абри иҳацкьын мышәуагь, август, сентиабр месяц азы убасҟан ашәгьы ажыра аныхоит, иара ибзиоуп, ихаахоит, убасҟан ауп инҳарҩуа. Аџьыкӡыӡ иалаҳҵоит, в общем, ианало убра, 15 мш, 20 мш аҿынӡа убра аџьыкӡыӡ иалоуп, нас аԥсымҭаҿы апилка лақәԥсын, нас иалҩоуп иаҭаху. Аҩы ҭашәҭәома ҳәа сиазҵааит, даараӡа иџьаишьеит ари азҵаара. Анзор аҳаԥшьақәа изыҵоуп. Аҩыцқьа. Сызхазы, нас, аӡә днеиуеит, аӡә дааиуеит, егьи, 30, 300 литр нҭастәуп, егьи 400 нҭастәуп аҩыцқьа. С детства мы с моими друзьями вместе очень много времени проводили за тем, что разбирали, собирали компьютеры, и мой старший брат и его друг занимались разработкой сайтов ещё в то время, когда я в школу ходил. Лаша ашкол даналга, дҭалеит Бауман ихьӡ зху Москватәи ауниверситет акомпиутертә программақәа раԥҵара азанааҭ ала. Аха иҵара уаҟа ихимыркәшаӡеит, игәамбзиара иахҟьаны Аԥсныҟа дгьежьуеит. Когда говорим программист, мы представляем в виртуальности. Вот так выстраивается твоя жизнь? Моя жизнь выстраивается не так. Я так же, как и обычные все люди, стараюсь наслаждаться природой, провожу время с друзьями и так далее. То есть моя жизнь абсолютно такая же, как и у других. Просто я много времени провожу над своим любимым делом. Ну, допустим, могу в офисе сидеть там с 9 до 8, а потом с 8 до 5 утра дома работать. То есть в зависимости от того, какая задача стоит на сегодня и какие сроки. Абри аишәа, абри саб иҟаиҵеит. Абри иахыҵуеит 60 шықәса. Абри аҭәа иалхын. Абри аҿы акәын кыр ахьаҳфоз ҳарҭ. Ааҩык ҳаҟан, уажә ачанах инҵаны иаҳфоит, аԥаса жәытәан, абри сан убас ҟалҵон, аҿахарқәа абас амҳаԥыла ианҵаны, нас аишьцәа аиҳәшьцәа ҳаидтәалан иаҳфон, иаҳазынтәыкгьы саанк аҿахь иаҳшьуан. Абри иара злыху аҭәоуп, 60 шықәса ахыҵуеит, аҭәа, аҭәа. Аҭәа ҵлаҳа иҟоуп. Аҭәа, аҭәа ҵлаҳа иҟоуп, аҭәа. Анзор ихыҵуеит 62 шықәса, игәабзиара даргәамҵӡом, дычмазаҩхо, ахәшәқәа идикыло иагьигәалашәом. Аџьыка злоу ауаҩы иԥырхагоуп рҳәоит, ицакы лнаҵәоит рҳәоит, шәара иабанӡашәԥырхаго, иара аҩгьы, аԥсуа ичыс аџьыкагьы, аҵара абанӡашәԥырхаго? Џьыкҵәаҵәа аԥсуа ихааӡам, аҟәыд акәзар, џьыкҵәаҵәа умҭар ихааӡам, акәтыжь ҟауҵома, аџьыкҵәаҵәа амҭаӡакәан ихааӡам, аџьыкҵәаҵәа ианакәызаалакгьы аԥс имамкәан нхашьа амаӡам. Сара ус зумак сшырԥхын сшеиласҳәаӡом. Ани хәыҷык уҽырԥхын ушеилаҳәо уалагаргьы, нас адәы унцәылалогьы, иаразнак нас гьахьҭагьы, агрипп узахьӡагьы, уалаҳа. Сара шьамҭан сангыло убри асы каззаргьы, скьаҿ аасцәыхны, сҿы зӡәӡәоит, егьи снапқәа зӡәӡәоит, егьи нас ауатка ашьхарҭацҳа иауп, ашьха санцалак иаазгоит, нас издыруеит ахқәа иҟаз, ауатка иалаҵаны иҟасҵоит. Убри нас шьамҭан хәамҽхан фырџьанк зжәуеит, егьи 100 граммгьы анызжәуам, ианысҭахугьы, нас, бзиа избоит, иара, нас, аҩԥсгьы зеиӷьуп. What I represent. The underground, the underground. What I represent. The underground. Лаша исоциалтә даҟьақәа ҭаҳҵаауеит, еиҳарак ихы иаирхәоит ВКонтакте. Не хочу этим хвастаться, но я стараюсь делать всё, чтобы я сам мог обеспечить и свою семью, которая у меня будет, и помогать своим родителям, а не просить у них что-то. Мы свидетели и участники не просто начала новой исторической эпохи, но новой ступени эволюции человека. В разумном цивилизованном состоянии с нами этого не происходило никогда. То, что представлялось нам фантастическим завтра, на глазах становится невероятным сегодня. Будущее началось на расстоянии вытянутой руки. Разумное пространство. Нас ждёт жизнь онлайн. Каждую секунду, каждый человек, каждый предмет в одной сети, образующей глобальное разумное пространство, гигантскую социальную сеть. Абри ахәтәы ҩны шәышықәса еиҳаны иахыҵуеит, аԥшәмацәа џьынџьк аҳасабала ихьчаны ирымоуп. Иазгәасҭарц сҭахуп, Анзор Багаҭелиа еицырдыруа ашәарыцаҩ ҩны дшыҟоу, уи имаҭәахәқәа абри аҩнаҿы ауп иахьыҵәаху. Абар ишәақь, абар ибинокль. Хәба-фба, 10 километрк ахьыҟоу збоит, абас сыԥшуеит, анахь сыԥшуеит, арахь сыԥшуеит, иара уи унарбоит. Сахәаԥшыр ҟалома? Пожалуйста, шәахәаԥшы. Ара амшын агәы сынхыԥшылт ахьышәҭҳәа. Заҟа ибзианы иунарбо иааигәаҵәҟьаны. Ари ашәарыцаҩ ибзиоуп, ашьхаҿ ибзиоуп, егьи арахә урыцума, егьи урыцума, егьи арахә уԥшаар уҭахызар, ашәарах уԥшаар уҭахызар, ахәы улықәтәоит, ихыҟоит, абас иааимудоит, иԥшит, нас иара узланеиуа аҭыԥ аагәаҭаны ишьаауеит. Ашәарыцара аҵысра исшхьоу ахыԥхьаӡара вообще, убри ахыԥхьаӡара сыздырӡом, аиаша. Ирацәоума? Абарҭ амшәқәа, абарҭ абныџьымқәа, егьи аҳәақәа рхыԥхьаӡара сыздырӡом, ирацәаны исшьхьеит. Иҟалома ус уахынла абнараҿ шәанынхало? Аҳаԥқәоуп. Аҳаԥқәа ыҟоуп, сшорқәа ыҟоуп, суапақәа ыҟоуп, содеялақәа ыҟоуп, сымҳаҵәқәа ыҟоуп, скружкақәа ыҟоуп. Просто исфо шыла згоит, ашә згоит, ахырҵәы згоит, исфо згоит, егьырҭ зегьы уи ауп. Лаша иажәақәа рыла, аинтернет аҿы баша аамҭа нухуам ҳәа иԥхьаӡоит, уи ухы иашаны иаурхәозар. Иара акомпиутер сааҭла дадтәалазар, уи аус даҿуп ауп иаанаго. Достаточно молод, но работаешь с достаточно серьёзными организациями в Абхазии, создаёшь им веб-сайты. Насколько они тебя воспринимают, когда ты приходишь общаться с ними, там, договариваться? Я, когда прихожу общаться с людьми, со своими заказчиками, может быть, кто-то и смотрит на возраст, но когда речь заходит о деле, уже о возрасте никто не думает, и тот результат, который мы показываем, всех удовлетворяет, и, то есть, никаких претензий, например, на сегодняшний день, что что-то не так сделано или не вовремя, нет. 21-тәи ашәышықәсатәи ауаҩы ихшыбаҩ иаҳа аҿиара аиоуит, аџьашьахәқәа ихәыцуеит уҳәар улшоит. Абра сыштәоу авидеовызов схы иархәаны адунеи егьи аҵыхәаҿы иҟоу ауаҩы сиацәажәар, дызбар сылшоит. Ас еиԥш аихьӡарақәа даараӡа ирацәоуп. Аха аурыс жәаԥҟа ишаҳәо ала, ари адунеи аҿы зегьы дара рыхә рымоуп. Ауаҩы аҿиара дазааигәацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа дацәыхарахоит аԥсабара. Атехника идырцыԥхьаӡа, имаха-ишьаха иаҳа иԥсыҽхоит, игәабзиара акәзар, иуашәшәырахоит. Шәымбои, сара снапгьы агипс иҭоуп. Ашьхаҿ ҳахьыҟаз, ҳҭыхрақәа хыркәшан ҳаныгьежьуаз, убасҟак аԥшӡара сагәыланахалан, иҵегь иҭысхырц сҭаххеит. Сманшәаламкәа саачразын, скаҳаит. Иҟалап ақалақь ԥсҭазаара сшьапқәа аркәадазар. Ажәакала, уигьы дыргоуп. Зымаха-зышьаха ӷәӷәоу ауаҩы ус ишьапы дузықәырҟьом. Абарҭ иара ахаҳә иара иацуп, иара атәқәа роуп. Абас, апырпыл, абас ажәытәан ирхон, уажәтәи нас аӡӷабцәа ари закәу ҳәа ироуҳәар, ирзеилкааӡом, уамашәагьы ирбоит, ари акрыхыҵуеит иара ари. Акрыхыҵуеит. Арҭ ахаҳәқәа, ари агәарҭ иҳацҭаз џьаџьа убоит, џьынџьуп ҳәа инсышьҭ, ари сан хәылԥаз. Ари, ааи, ари сан хәылԥаз ауп, ари ани тиотя агәарҭ иҳацҭаз, ари, абри нлырҭәыз лабхәараа, лабраа инлырҭәыз иаалгаз, иацылгаз ахаҳә абри. Анзор иԥшәма ԥҳәыс Гәыли даҩӡыԥҳауп, аџьыка анылхуа лхы иалырхәо абри аҭоурых ду змоу аҳаҟьа ауп. 20 литра иреиҳаны ианылхуагьы ыҟоуп. Анзор Багаҭалиа иҭаацәара афымца лашара ыцәар, мамзаргьы аӡы аанҿасыр ҳәа ишәом, урҭ рыԥсҭазаара анырра ӷәӷәа арҭом, хьҭеи-млеи рхы адыркуам. В мире что-то произошло, и вот нет света. У меня бы появилось хобби, как вернуть свет. Уи зегь акоуп, агазқәа аԥсуара нас аԥаса ажәытәан изааз еиԥш ҳлампақәагьы ҳаиқәшәоуп. Сааҭ 12 рзыгьы, 11 рзы еиԥш аусажьуҭагьы аччаҳәа абра хара сцаӡом, нас уажәы афатә кажьуп, аҩада ааркны нас уи афатә маҷуп исцоит, аха аброуп ҳгашьха аахашьҭу Гарԥаа рышьха, абырҳахьоуп ҳахьцо, Гарԥаа рышьха. Ари агәараҭара иааӡеит ԥшьҩык аишьцәеи ԥшьҩык аиҳәшьцәеи. Анзор зегьы дреиҵбын азы аџьынџьара инапы ианырҵеит. Абри ижәбо, абри хахь, абри Хьыџьгәара ҳәа иашьҭоуп. Абри аҵыхәан аӡы иаауп, ҳарҭ абри аӡы иҳауоу, Уҭҳарантәигьы, в общем, 400 ҭжьоу ирҿынӡа, абри аҿынӡа иаҳазхоит, иаҳауеит. Анзор Багаҭелиа 25 шықәса зхыҵуа аҷкәын димоуп, уажәазы аусура дыҟан, дҳақәымшәеит, аха ақыҭа аусқәа зегь сымидоит иҳәоит. Макьаназы дҭаацәарам. Убригьы игәы маҷк еихьнашьуеит аб. For everybody out there off the top. This for them real slab swingers, whipping dunks and drops. For them Лаша ақалақь ԥсҭазаара иаҳа-иаҳа аҿыцрақәа алаигалоит, иаҳҳәап, аурыс драматә театр аԥшьгарала аспектакль ахь абилеҭ аухәарц азы уахь анеира аҭахӡам. Абилеҭ ааухәар улшоит ҭелла. Сейчас мы приложение разрабатываем для iOS, Android и запускаем онлайн-оплату по Visa, MasterCard и А-Мобайл, номер телефона там вводите, смс-ку посылать, ну как. Да. И что можно оплачивать? Билеты. Билеты. Русдрама. Да, можно купить любой билет, посмотреть, занятый, то есть распечатать электронный билет, прийти в Русдрам, навели вам телефоном, и если зелёная загорелась, проходите. My nigga, he was down for me. Лаша Лазба изанааҭ акомпиутертә программақәа рзы аспециалистцәа рхыԥхьаӡара Аԥсны ирацәам. Ашьҭкаарагьы уадаҩуп, избанзар инарҵауланы иудыруазароуп аматематикатә маҭәарқәа. Моя специальность востребована в Абхазии очень сильно, потому что она востребована в мире. То есть в Абхазии тем более, потому что сегодня мало кто этим занимается и на должном уровне, во-первых. Во-вторых, такие конторы, как веб-студия, в Абхазии всего две. Анзоргьы Лашагьы рнапы злаку аус, рыԥсҭазаара ашьақәгылашьа ргәы иақәшәоит, даҽакалагьы ирыԥсахыр рҭахӡам. Шәымоуп, проблема шәымаӡам, ахьышәҭҳәа Иаҳҭахызар ҩба ҳшьоит, иаҳҭахызар хԥа ҳшьоит, апроблема ҳамаӡам, ааи. Амхы ҟашәҵозар, излашәцәыӷәӷәои? Арахь атрактор ааиуама? Ҳарҭ атракторқәагьы ыҟоуп, аха сара атракторла исцәыӷәӷәаӡом, амаи аказы ааиласҵаз, мчыбжьык ашьҭахь урашәаратәы иҟоуп, сара ацәқәырԥалоуп изысцәыӷәӷәо. Иақәԥса иласҵоит. Рядла иласҵаӡом. Сылаҵас ажәытә ишыҟарҵоз, усоума? Аҽак скуеит, абри ажәытәан изыҟарҵоз еиԥш, напыла исыршәуеит. Ари аҭҳазышәҳәо уи иҟоуҵар, уи аҽалоушьроуп, егьи насгьы апроблемақәагьы хәыҷык иаҭахуп егьи, аха аҟәыд нас иҟалаӡом, абри ақәаҭан иҵнахуеит егьи, нас иканажьуеит егьи, ихысҳауа иаҳа. Аҟәыдгьы шәызхара ҟашәҵоит. Уи иаҳҭаху ираҳҭоит егьи, иаазхраҳауеит, маҷхома. Ты считаешь свою профессию крутой? Считаю. Почему считаю? Почему крутая, да? Почему считаешь? Ну, потому что мы можем залезать в любую отрасль. Мы везде нужны. Анзори Раџьабаала иааирыхуа дныҟәнагоит. Арҭ аџьмақәа рыфатә ҷыдала дацклаԥшуеит. Аҳауа зҩыдоуп ара, убри азы рыжьгьы агьама хыркуп, иҳәоит. Ирацәоуп, иаауеит, ааи, акакала исымхны иргогьы ԥыҭк ауеит, абжьтәы ҳәа захьӡу. Абра игылоу, игылоу. Уажәы ҳазы исҳәап, иаҳҳәап, изыԥсуи абжьтәы. Абжьтәы ари, сара абарҭ реиуа исҵиуа, короче, 30, егьи ари аҵкыс иаҳақәоу сыман, 40 000, 35 000 мааҭ изысҭеит. Это последний MacBook, который вообще есть пока что на свете. И у него там, не знаю, бесполезный тачбар, который очень приятен в работе. Лаша ҳаамҭазы иреиӷьу атехника ала аус иуеит, уи ахә шыҳаракугьы иҭаацәа аԥара азыдрыҳәаӡом, иара ихала ирҳауеит. Шәџьмак, зқьџьмак ирылазаргьы снахәаԥшуеит, Аԥстәылагьы издыруеит, еиқәырла издыруеит. Убас, ааи. Мҟәыш ахьӡуп, Марышь захьӡу ауп, егьи Мышь захьӡу ауп, Каҷа захьӡу ауп, арҭ рызынтәыкгьы, почти рызынтәыкгьы хьӡы-хьӡык рымоуп. Аҽқәа аҽадагьы имоуп Анзор Багаҭелиа, урҭ рыда хәарҭа сымам ашьха санцо иҳәоит. Ари аҽада иахьӡуп Кобрик. Ари изҳамоу убри азоуп, абри ашьха ацаразы, абри аидарқәа агаразы. Аҽқәагьы сымоуп, аха ари иаҳа иманшәалоуп. Амҩа иара иадыруеит, аидара лақәырҵоит, ашьшьыҳәа акәата-кәатаҳәа иара дцоит, инаҩагьы ашьшьыҳәа иаауеит. Гарԥ шьха қыҭоуп, даараӡа иԥшӡоуп, уахьынаԥшы-ааԥшуа ашәаԥыџьаԥ убла хнакуеит, аԥсҭҳәақәа ракәзар зынӡа урзааигәахоит. Аха убри аан амҩа рацәак ҳақәымхеит, избанзар асфальт ықәҵаны ибзианы иҟаҵоуп, уи зыбзоуроу Гарԥ ақыҭа инхо аишьцәа Сичинаа роуп. Абарҭ Сичинаақәа аишьцәа Ростов иҟоуп. Убарҭ Аллаҳ илԥха роуртә убырҭ иҟарҵаны иаҳарҭеит. Даара аӡоума, акрантоума, алашароума, аӡылгароума, ашколгьы абри шәахьыҩуаз ижәбазар акәхап, абри амҩа аԥхьа абри ԥшь-класск рҿынӡа жәытә ыҟан, уи нас амҿы иалхны иҟан. Иԥхасҭахан, убригьы капитально иҟаҵаны, убас ирҽеины, еиҿкааны ӡылгареи ӡигьы ачашыла ҳарҭоит, ааҵәак-ааҵәак ачақар ҳарҭоит, иара излаҳӡогьы абри подсолнечное масло ҳәа уигьы ҳарҭоит. Дара убарҭ аҷкәынцәа. Ааи, аҷкәынцәа. Абри Новый год азы иааганы, ҭӡацыԥхьаӡа дара машьынала иааганы иҳарҭоит. Ус заҟаҩ инхода Гарԥ ақыҭа, шәрацәаҩума, заҟа ҭӡы ыҟахари? Абра жәытәан инхон, 54 ҭӡоуаҩ рҿынӡа инхон. Уажәы аибашьра ашьҭахь егьи, нас аҷкәынцәа уажәтәи аҿар ақыҭа рҭахӡам, абрахь город ахь ицеит. Уажәыҵәҟьа 15-ҟа ҭӡыуаҩ ҳауп. Исҳәоз насыгӡеит. Аҭел ааигәарагьы сымнеит, ишыҟазгьы сгәалашәомызт, убасҟак сагәыланахалеит, сыхнахит ара Гәарԥ ақыҭа избаз аԥшӡара. Шәара ижәдыруама селфи захьӡу? Мап. Ус сгәы иаанагоит, ус анакәха, шәааи иҟаҳҵап селфи, уи сара ишәсырбоит уажәы уи захьӡу. Абас. Шәара шәахәаԥшуан Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, аоператор Артур Каландиа, ҳаибабап абзиараз.